Ma tebɣiḍ s lmus, gzem-it imi-w, ad yennechem. Fkiɣ-am ul-iw, awi-t, ad ṣebreɣ fell-am. Ma tebɣiḍ s lmus, gzem-it imi-w, ad yennechem. Ma xseɣ ar lebḥer, ḍegger-it ad ifak fell-i ttexmam. Xas ɣer lebḥer, ḍegger-it ad ifak fell-i iɣeblan. Asmi nella di sin nesɛedda ussan lhan. Akken bɣun imeḥsad ilin ulawen-nneɣ zhan. Ma d tura teǧǧiḍ-iyi, ḥṣiɣ ad ṛwuɣ lemḥan. Fkiɣ-am ul-iw awi-t, fkiɣ-am ul-iw awi-t, ad ṣebreɣ fell-am. Ma tebɣiḍ s lmus, gzem-it imi-w ad yennechem. Ma xseɣ ar lebḥer, ḍegger-it ad ifak fell-i ttexmam. Xas ɣer lebḥer, ḍegger-it ad ifak fell-i iɣeblan. Wekkleɣ Rebbi ḥninen, a lǧiha werra-d udem-im. Ussan yelhan fekreɣ-d asmi t-ḥemmleɣ seg wul-im. Yak di sin kan ulac ḥedd, s lbaḍna ḥedd ur yeɛlim. Fkiɣ-am ul-iw awi-t, fkiɣ-am ul-iw awi-t, akken ara ṣebreɣ fell-am. Ma xas ɣer lebḥer, ḍegger-it imi-w ad yennechem. Ma xas ɣer lebḥer, ḍegger-it deg ṭṭlam. Wigad i ɣ-d-yettwalin, azul d aḥmayan merra fell-awen. Am akka d-twalam, teslam-as-d i gma-tneɣ Ɛmer Ḥamal. Anwa ur nessin ara Ɛmer? Ɛmer d acennay niɣ d anaẓur i d-ittcebbiḥen yakk timeɣriwin-nneɣ daki di Montréal. Ansuf yes-k, Ɛmer. Azul a Taseɛdit, azul akk merra fell-awen, tanemmirt aṭas. Bonne année, aseggas ameggaz. Aseggas amerbuḥ. Ad d-ẓren la vidéo-agi, tanemmirt. Ad asen-nini akk wigad i ɣ-d-yettwalin, aseggas amerbuḥ, aseggas amaynut, a wen-d-yawin akk ayen i tessaramem, ama i kenwi, ama i twaculin-nwen merra. Ɛmer, tebdiḍ ccna aṭas ayaki. Deg wasmi telliḍ di tmurt waqila. Akka. Awa, ccna aṭas, aṭas ayaki. Wi lɛibad akk en général beddun akk ccna asmi meẓẓiyit. Akka, c'est-à-dire ad tiliḍ meẓẓiyeḍ, ad tesleḍ akk i tezlatin, ad tesleḍ la musique, ad tesleḍ les chansons et tout ça, ad tmileḍ ar dinna, ad tḥemmleḍ ad tesleḍ, après ad teggareḍ iman-ik, teggareḍ iman-ik ad tḥefḍeḍ ula d keččini. Donc, am akken bedden akk lɣaci si zik ciṭuḥ. D ayen ilhan. Dɣa mi d-tebdiḍ ar daki ar Montréal, waqila di tmeɣriwin i xeddmen daki Leqbayel-nneɣ i tebdiḍ tettekkiḍ, tettcarakeḍ akka yid-sen, dɣa din i d-tbaneḍ mliḥ mliḥ. Tura d ṣṣeḥ, ɛla kulli ḥal di tmurt, nekkini, asmi ttɣenniɣ, ttɣenniɣ kan akka, am dagi d'ailleurs, dagi kan, d acu nufa tagnit akka, nettekkay di tmeɣriwin, nettekkay ma tili akkagi une occasion. Mais sinon, d ṣṣeḥ, seg wasmi d-usiɣ ar dagi, tzemreḍ ad d-tiniḍ i ttmuddeɣ plus de temps i wannect-agi, c'est-à-dire ttmuddeɣ-as aṭas n lweqt i uḥric-agi n ccna. Ɛmer, am akken nwala, ad tettekkiḍ di tmeɣra-agi ad yilin le 7 janvier, akked Lwaliya Bussaɛd, akked Tefsut di tzeqqa n le château. Yella wejdid i ɣ-d-theggaḍ? Wejdid toujours yella. Ata kan tfernin tizlatin, gar tezlatin i d-nettawi, la tid i d-nettɛawad, mi tikwal llan widak i nessen, ṭṭalben-aɣ tizlatin nniḍen. Safi, netta nteddu d lebɣi, wid d-ittasen ad ɣ-ẓren, donc, c'est ça, à chaque fois, yettili wejdid, ttbeddileɣ. Mais tesweǧdeḍ iman-ik ad tesseḥmuḍ di le château. Ah, ouais, tesseḥmuḍ dinna, aṭas n ksiɣ. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas, Ɛmer. Timlilit di le château. Tanemmirt aṭas, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik i keččini. Timlilit di le château, le 7 janvier, akked Ɛmer Ḥamal, Lwaliya Bussaɛd, akked Tefsut. Ruḥet-d s waṭas, tameɣra ad teḥmu. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas.